Mr McInch, Alex McInch yn dechrau'r gêm felly. Y bêl nôl at y golwr Liam Armstrong, mond i bedwaredd ymddangosiad gyda llaw. Luke Rees sydd, ti'n bod fel arfer, mae'n gynnig fan hyn. Mae Amon i fewn o fewn y ddwy funud, mae Amon dal i fynd. Os na gyfle fan hyn i Hwlffordd, ac wedi llai na 30 eiliad yn unig. Mae tîm Tony Pennock ar y blaen, ac am sioc reit ar ddechrau'r gêm. Ben Amon yn sgorio ei drydedd gôl o fewn yr wythnos. Y bêl dros ben yr amddiffyn yn effeto, mae Michael George ddim yn cam sefyll y croesiad. Mae bron yn cael addoli Hylbert, a Patton! O, ddyle wedi sgorio. Patton yn taro'r postyn. Ac am symudiad gan y Barri, symudiad o bosib, a oedd yn heiddi gôl. Y peniad ymlaen gan Walters, rheoli da gan Amon. Wel, ar ergyd ond gan Rees allan o'n nynlla o ryw 5 dad ar hugen, a fynd yn syth at y golwr yn y diwedd. Unwaith eto, pas hyfryd lawr yn canfodoli. Hylbert y tro hwn, lawr yr asgell dde yn herio a brysesi. Patton yn aros amdani ar y postyn pella. Y croesiad y fewn, mae yna gyfle pres ar ôl sodiad. McLagan, at ysbosib o'r i gol, ac ydy mae gol i gefn yr hwyd. Mae'r Barri nôl yn gyfartal. Kane McLagan sy'n dod â tîm Steve Jenkins yn gyfartal, a mae hynny yn gosod y Barri nôl yn y 6 ucha am y tro. Nawr ten, yr ergyd yna a brysesi yn syrthio'n garedig i Amon. Amon yn troi, mae e dal i fynd. Os y gyfle i Hwlffordd fan hyn, oddi ar y linell ryw ffordd, dwi ddim yn gol i Hwlffordd. Ac am ddiffyn arwrol yn y cefn gan Evan Press. Y bêl nôl at Press, sodliad hyfryd at Patton. Patton, mae e heibio Owen i fewn i'r cwrt ar draws y gol, ac wel yn syth at Zach Jones yn y diwedd. Yr arbediad yn weddol gyfforddus ar y postyn agosa. Ben Amon sy'n troi yn edrych am gymorth. Jacob Owen yn gofyn amdani. Luke Tabone o'r llinell amddiffynol. Jacob Owen yn mynd heibio Press, mae e dal i fynd. A sodliad ac am arbediad rhagorol. Yr ergyd gan Dan Hawkins yn mynd yn syth tuag at Armstrong, ond ynte yn ymateb mor gyflym ac yn achub y Barri. Magidson sy'n canfod Press lawr yr asgell chwith. O, tacl ddarna fe gan Tabone. Nawr ter chydig o le yn derbyn y bêl nôl Tabone. A'r croeso nôl at Walters. A'r bêl yn taro yn erbyn Will Richards. Mi oedd hi'n mynd i'r gornel isa. Ac unwaith eto dehangfa i'r Barri. Dyma ni, mae'r croesiad yn un ddofn. Seinti yn codi o'ch ben pawb. Mae dal yn fyw Walters ar peniad. A Luke Armstrong yn goffo dyrnu ddi. Yr ergyd nôl fewn gan Harry John. Ond y Barri yn gallu clirio. George, draw at Press, sodled hyfryd tuag at Patton, nôl at Press, yr ergyd, a yn tynnu heibio'r postyn. Richards, unwaith eto, syth i lawr y ca, Oli Hylbert ar ben honno, a sodliad nôl y fil, mae Ian Owen i fewn! O, mae Ian Owen yn methu, cyfle eiraidd i roi'r Barri ar y blaen, a o'ch chi'n teiri fod Ian Owen yn mynd i godi'r to fan hyn. Ond yr ergyd gan y gŵr ifanc yn llithro ychydig heibio'r postyn. Mae yna gic cornel. A'r peniad gan Greg Walters, reit o dan gysgod y bar, ac o bosib fe ddylse Walters wedi taro'r targed. George sy'n parhau i fynd, cafn a'r croesiad. Mae o reit o dan gysgod y bar, a Zach Jones yn gorffod. Taro'r bêl dros ben y traws, o bosib fe nath i daro yn erbyn y postyn hefyd. Mae'n ymddangos fod tîm Steve Jenkins wedi wneud digon. Maen nhw wedi cael y pwynt holl bwysig i gyrraedd y 6 ucha, ond Fawcett wedi cael y daro'r bêl i lawr, ac yn anhygoel, mae Ben Fawcett wedi roi'r bêl i fewn i'r gôl wag. Y gic gan y golwr Armstrong yn cael ei tharo'r lawr, ac chi'n gweld mae cyrff y Barri ar lawr fan hyn. Dyn nhw ddim yn gallu credu. I ni wedi chwarae 92 a hanner o funudau. Mae chwaraewyr y Barri yn mynd tuag at gynorthwyydd y dyfarnwr yn gweud taw llawio
oedd yn y symudiad. Mae'r dyfarnwr yn mynd draw at y llemanwr i gadarnhau os fydd y gôl yn ddilys. Ond am eiliad dyngodfennol i dymor y Barri fan hyn, y dyfarnwr yn dynodi y bêl yn taro yn erbyn llaw Ben Fawcett. Wel, am benderfyniad anhygoel